Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangurip no Allah. Si salungan na mori. Nad na mga tao paguyagan sira no Allah. Ugay na mabubuta sa mga kaileran. Disiran din pa kailayan no Allah sa dayon sa pakataman. Yung kuta mga tao na mga antaw asira no to. Ito sumiyaloy Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran sa surat Taha ayat ay kamagato sa 24 agoy kamagato sa 25 agoy kamagato sa 26 asira na mga tao nasiran so lipatan niran so mga tanda Allah siran so kiyumakiran so mga wasiat Allah so mga sugun Allah so mga lalangan Allah napkiyo makiran so mga katuro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugayed na betugo niran sa mandikatawan ugayed nasiran na plipatan niran so mga lalangan wallah sira na mga tao ipaguyag no Allah sa alungan na mauri bubutaan yan sirat miyalo na no Allah sa isang kuta miyalo yak na ayat a'udhu billahi minash shaitanir rajim وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِهِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا sa din sa tao at talikudan yan so di yan rakam dikatidin tadami na mambugyan yan so kawiyag-yag ang masimpit sa tama na masimpit apiapan pagkilingas kanyan adna tamukyan nakasibisibin yan ko mga paresan sa dunya ugay nakasimpit ang busang ko takuburian nakargnan ko sakratul maut yan Ginan inisumpatun wallah. Adiyong kutatao na pituro yan. Pituro wallah paguyag na kanyan sa alungan na mauri, nabubuta na kanyan. Wa nahsuruhu yawmal qiyamati a'ma. Paguyag na kanyan sa alungan na mauri, sa kanyan nabubuta na kanyan. Qala lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira. Pituro yan nakadnang ko. Na inu akong kapaguyaga mabubuta aso katatagwakan sa dunia napupakailay ako. Tunay na simbagun wallah kadhalika atat kaayatuna fanasitaha diyanan din amin italing umarka sa mga tanda ami na linipatan ka o di na tiyagu ka sa mandikatawan o di na inindirenon ka wa kadhalika liyawma tunsa na nainumambuati wallah ka iman to na pelipatan ka mambu maana pelipatan ka mambu na pagulugung kasi kung neraka jahannam sa dikaon din kada sa dayon sa pakataman na mabubuta ka pan. Giyanan mangurip no Allah miyaloy wallah ang butaan yan sa alungan ang mauri ang kada na mga tao adiran itatapyan so agamaw Allah na piyasop kisampay kiran ko agamaw Allah na penderay nun niran nagu betugo niran sa mandikatawan. Giyanan mangurip no Allah so patantano buhay ko pamakaw mamang oras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.